Target kami ka'dinto 2027, urusan jhâlân sadhâjâ neng Kabupaten Bangkalan, jhâlân kabupaten maksud èngghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Al Ustadz Ahmad Saniman yang telah memberikan sambutannya. Untuk sambutan selanjutnya yaitu akan disampaikan oleh Wakil Bupati Bangkalan, Bapak Muhammad Fauzan Ja'far, S.Ag., S.H., M.A. Kepada beliau waktu kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, wa nakhussu bidzikri dâ' salèra'èpon sè molja Kyai Haji Mas'udi Suyuti, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Sa'adi, As-Sa'idi, Lantagan Kokop. Bân dâ' sadhâjâ majelis keluarga, èngghi ka'dinto bâdâ Lora Abdullah Ibnu Mas'udi, bâdâ Lora Muzakki Arifin, bân sadhâjâna majelis keluarga sè hadir, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim bân ta'at abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Jhughânan hadir salèra'èpon sè molja Al Ustadz Mas'udi MZ, sè dâri Perumahan Lavender Bangkalan. Jhughânan dâ' Ketua IASAL Pusat, bân jhughânan Ketua IASAL Cabang Surabaya, bân dâ' sadhâjâna para jajaran pengurus IASAL sè hadir neng malem mangkèn ka'dinto sè bhâdhân kaulâ hormati. Jhughânan hadir Kepala Dhisa Kokop, èngghi ka'dinto Abah Haji Supeno, Kepala Desa Kokop sè hadir neng malem mangkèn ka'dinto, jhughânan bâdâ hadir Sekdes Dhisa Teloko, jhughânan hadir, alhamdulillah. Bân dâ' sadhâjâna para seppo, para tokoh masyarakat, simpatisan Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Sa'idi Kokop sè hadir neng malem mangkèn ka'dinto, bân hadirin hadirat, para undangan, Bapak Ibu sè neng malem mangkèn, alhamdulillah, rampong sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè partama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ amojhi bân asokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini kita semua masih diberi ma'unah, pertolongan, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita semua bisa menghadiri acara neng malem mangkèn ka'dinto yang diadakan oleh IASAL Cabang Surabaya, èngghi ka'dinto acara reuni akbar yang kebetulan ka'dinto bertepatan di pendopo Wakil Bupati Bhângkalan. Malar mandhâr, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ yang hadir pada malam ini selalu diberi kekuatan iman dan Islam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mudah-mudahan kita bisa meninggalkan dunia ini dengan husnul khotimah, selalu bersama-sama dengan kiai kita, bersama-sama dengan guru kita nanti pada hari kiamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Salatullah salamuhu mudah-mudahan tetap tercurahkan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, langkong-langkong dâ' salèrèpon sè molja Kiai Haji Mas'udi Suyuti, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Sa'idi Kokop. Pertama, atas nama bhâdhân kaulâ yang kebetulan ka'dinto neng malem mangkèn berketempatan kaangghuy acara reuni akbar IASL cabang Surabaya ka'dinto. Pertama, ngatorraghina mator sakalangkong atas sudinya dan berkenannya seluruh pengurus IASL cabang Surabaya untuk acara reuni neng malem mangkèn ka'dinto ditempatkan neng pendopo Wakil Bupati ka'dinto. Saèstona memang ka'dinto permintaan abdhina. Ketika bâdâ alè' bhâdhân kaulâ, Alè' Hasan nèka arasan jhâ' bâdâ'â napa ka'dinto kegiatan reuni IASL cabang Surabaya, Bhângkalan sareng Sorbhâjâ èpakompol dhâddhi sèttong. Dhâddhi kaulâ adhâbu dâ' alè' ka'dinto, "Wis, sabâ' neng dinna' bhâi. Sabâ' neng pendopo saos." Alhamdulillah, Alè' Hasan mungkin menyampaikan dâ' pengurus dan berkenan. Memang ka'dinto permintaan abdhina. Makanya, bhâdhân kaulâ atas nama, walaupun ta' ngèrèng aghâdhuwân ka'dinto, kan bânnè ghâdhuwânna abdhina ka'dinto. Nèka sejatinya memang milik masyarakat, milik rakyat, milik umum. Karena ka'dinto dân kaulâ bâdâ ka'dinto nèka bâdâ jhâmanna. Tidak selamanya ada di sini. Karena memang numpang. Sejatinya numpang ka'dinto. Dhâddhi memang tempat ka'dinto, pendopo ka'dinto, memang napa ka'dinto bukan hak milik. Makanya memang kegiatan-kegiatan masyarakat, kegiatan-kegiatan pasèra'a saos, langkong-langkong manabi abdhina ka'dinto senneng manabi ka'dinto èlèngghi'i sareng ghuru, sareng kèyaè, malar mandhâr ka'dinto barokahèpon, manfaatèpon bisa mengalir, ghi, mengalir dâ', terutama dâ' abdhina sè bâdâ neng ka'dinto, terutama polè bisa mengingatkan bhâdhân kaulâ, mengingatkan kita semua bahwa apa yang kita miliki, apa yang ada di kita ini sejatinya ka'dinto bukan milik kita. Selain memang haknya adalah milik Allah, tetapi juga ada hak-hak orang lain, hak-hak masyarakat sè menempel dâ' kita. Walaupun napa panjhennengngan ka'dinto mungkin ta' aghâdhuwân jabatan secara pemerintahan, aghâdhuwân tanggung jawab bi'-dhibi' èdheng, ka'dinto sejatinya yang melekat di kita ka'dinto juga ada hak orang lain. Makanya dân kaulâ nyo'on dâ' panitia ampon sabâ' neng ka'dinto saos. Dân kaulâ manabi tempat ka'dinto sering terdengar alunan sholawat, ayat-ayat suci Al-Qur'an, petuah-petuah para kiai, insya Allah ka'dinto barokahna sangat rajâ dan saya yakin dengan itu. Makana bhâdhân kaulâ atas nama tuan rumah manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ mongghu dâ' ajunan sadhâjâ, atas sadhâjâèpon, baik tempat ataupun apa saja, nèka nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Bapak Ibu hadirin sadhâjâ, bhâdhân kaulâ ka'dinto sareng, èngghi sareng Bapak Lukman ka'dinto sudah 1 tahun, napa ka'dinto, hampir 1 tahun. Èngghi, bulan Februari 2025 dilantik tanggal 20 ka'dinto. Mangkèn sudah mendekati 1 tahun. Di tahun 2025 ka'dinto sudah di akhir tahun. Insya Allah, è dâlem kepemimpinan kami, Pak Lukman sareng bhâdhân kaulâ nèka masih banyak kekurangan-kekurangan. Oleh karena itu, di forum yang sangat terhormat dan insya Allah barokah ka'dinto, bhâdhân kaulâ atas nama pemerintah Kabupaten Bangkalan, Pak Lukman sareng bhâdhân kaulâ, kalau masih banyak kekurangan-kekurangan di dalam kepemimpinan kami, terutama ka'dinto è dâlem masalah napa yang mangkèn sangat dirasakan oleh sadhâjâna masyarakat, terutamaèpon masyarakat di wilayah utara. Èngghi ka'dinto bâdâna jhâlân sè pagghun, sè ghi' bânnya' rosak. Tetapi, insya Allah, komitmen kami sedikit demi sedikit ka'dinto napa pasti nèka akan kita perbaiki. Target kami ka'dinto 2027, urusan jhâlân sadhâjâ neng Kabupaten Bangkalan, jhâlân kabupaten maksud èngghi, bânnè jhâlân dhisa ka'dinto. Manabi sareng jhâlân dhisana ta' cokop ka'dinto, Kèyaè. Jalan kabupaten. Target Pak Lukman sareng bhâdhân kaulâ, target pemerintah Bangkalan ka'dinto, insya Allah 2027 urusan jhâlân kabupaten nèka minimal 80% nèka bisa diperbaiki. Walaupun mungkin panjhennengngan insya Allah mengikuti berita-berita baik di media massa, media elektronik, neng televisi ka'dinto, nèka yang dihadapi oleh pemerintah kabupaten, pemerintah daerah hari ini adalah bagaimana kebijakan pemerintah pusat ka'dinto yang mengurangi, melakukan efisiensi terhadap napa ka'dinto, transfer keuangan daerah. Keuangan daerah yang ditransfer ke kabupaten kota nèka sangat dikurangi oleh pemerintah pusat, oleh presiden kita, oleh Pak Prabowo. Tetapi niatnya baik sebenarnya. Karena apa? Karena beliau, Pak Presiden kita ini masih meyakini bahwa anggaran yang dikelola oleh pemerintah, baik pemerintah provinsi, kabupaten, kota, atau mungkin pemerintah pusat sekalipun kementerian, lembaga, beliau nèka punya keyakinan bahwa masih banyak kebocoran-kebocoran. Dan itu niatnya baik. Dan bhâdhân kaulâ ka'dinto, èngghi ada benarnya juga. Èngghi menganggap nèka bâdâ bhenderra jhughân. Karena itu adalah antisipasi kaangghuy kebocoran-kebocoran anggaran nèka tidak terjadi lagi. Baik yang dilakukan èngghi oleh bawahannya, baik bâdâ sè neng provinsi atau kabupaten kota. Ndak ada masalah. Bagus ka'dinto. Èngghi, walaupun di satu sisi yang lain, bagi daerah yang memang kekuatan fiskal, kekuatan keuangannya dâ' ènto rendah, nèka bingung. Padâ bi' Bhângkalan. Masih kebingungan ka'dinto. Jadi, cuma kita harus menyesuaikan. Ghi, menyesuaikan. Jadi, memang banyak efisiensi, kegiatan sana-sini, yang formalitas, yang seremonial, yang tidak penting, harus kita kurangi. Itu sedang kami lakukan, ka'dinto kita fokuskan kaangghuy mabeccè' jhâlân, mabeccè' infrastruktur, khususèpon infrastruktur jhâlân yang memang sudah lama tidak tersentuh. Ta' ènggi. Dhâddhi, neng forum ka'dinto ghulâ nyo'on sapora, manabi masih bâdâ neng daerana sampèyan sè jalan kabupatenna ghi' rosak, ènggi bânnya'. Kokop Buntemer mangkèn neng 2026 polè, ta' ènggi? Neng 2026 nèka semakin banyak. Nyo'on du'ana, ta' ènggi? Nyo'on du'ana. Memang ka'dinto kita lagi fokuskan ke utara. Bân sè terakhir ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sadhâjâna, para alumni, para simpatisan ka'dinto, bhâdhân kaulâ ingin mengingatkan kita semua bahwa acara kadhi ka'dinto, walaupun kesannya seremonial, kesannya formalitas, cuma acara seperti ini, ini penting. Ta' ènggi, ini penting untuk terus dilaksanakan, untuk terus kita jaga. Karena acara ka'dinto nèka akan terus menyambungkan ikatan silaturahim kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sareng kiyaè, sareng guru-guru kita. Ghi. Ikatan keguruan, ikatan, apa istilahnya, syuyukhiyah, ta' ènggi, manabi bahasa pesantrennya. Ikatan murid dan guru, santri dan kiai, ka'dinto tidak boleh putus. Ikatan sambungan keguruan, sambungan dâ' pondhuk, dâ' pesantren ka'dinto tidak boleh putus. Karena kalau putus, maka aliran barokah nèka jhughânan putus. Ghi. Maka manabi aliran barokah nèka putus, insya Allah ka'dinto odi'na kaulâ sareng panjhennengngan neng dhunnya nèka lo' bhâkalan jembhâr, apa polè mangkèn neng akhèrat. Dhâddhi ngèrèng torè, selain ajang untuk silaturahim antar alumni ka'dinto, memang ka'dinto acara-acara yang seperti ini, reuni akbar, napa'a saos, yang kaitannya sareng pondok pesantren sareng kiai, memang harus terus kita jaga. Karena aliran-aliran barokah ka'dinto penting, du'ana guru, du'ana masayikh nèka penting kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Makanya, alhamdulillah, neng tempat ka'dinto hari ini, malam ini ka'dinto ditempati acara reuni akbar Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Sa'idi ka'dinto, alhamdulillah, bâdâ neng ka'dinto. Kalau berkenan dân kaulâ neng tempat kènto, sepanjang dân kaulâ bâdâ kènto, dân kaulâ siap untuk dhâddhi tuan rumah, tidak hanya untuk reuni akbar saos, acara-acara napa'a saos, ngèrèng sabâ' neng ka'dinto manabi kasokan. Mungkin nèka sè bhâdhân kaulâ sampayaghi, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, sè korang berkenan dâ' ajunan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' sadhâjâna para kiyaè ka'dinto, manabi bâdâ yang kurang berkenan, ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Cukup sekian, akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Wakil Bupati Kabupaten Bangkalan yang telah memberikan sambutan luar biasa. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, dimudahkan perjuangannya, dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Memasuki acara selanjutnya, yaitu Mau'izatul Hasanah, dan sekaligus ditutup dengan doa, di mana dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Saidi Lantakan, beliau Kiai Mas'udi Suyuti. Kepada beliau waktu kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Al-ayah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya'." Al-hadis, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Amma ba'du, hadaratil mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para alim, para ulama sè ikut serta hadir, para masyayikh, langkong utama sè molja Ki Haji Mas'udi MZ, keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Saidi Lantakan, èngghi ka'dinto ana' Abdullah sareng manto Ki Haji Muzakki Arifin. Sareng sadhâjâ para aparatur pamarènta, utamanya Bapak Wakil Bupati Bangkalan, Bapak Muhammad Fauzan Ja'far, S.Ag., S.H., M.H., beserta jajaran dan semua perangkat yang ikut serta hadir, pengurus alumni pusat beserta pengurus alumni IASL Cabang Surabaya, sareng sadhâjâ para alumni, simpatisan gabungan dari beberapa pondok pesantren, hadirin hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kami ucapkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan malam hari ini, malam yang berbahagia, kita dapat bermuwajahah, bermujalasah di acara rutin reuni setiap 1 tahun sekali. Mudah-mudahan pertemuan kita kali ini menjadi pertemuan yang manfaat dan barokah, sesuai dengan harapan Bapak Wakil Bupati sè ghi' bhuru. Sepertinya bukan sambutan Wakil Bupati, seperti sambutan kiai. Inilah hebatnya seorang santri. Jadi bisa adaptasi. Kalau bukan santri, sulit adaptasi, Pak. Sulit adaptasi, bu-dhâbu malarat. Mon bhâsa Indonesia, bahasa Inggris ghâmpang, tapi bahasa santri ini sulit. Kenapa? Karena sulit untuk diotodidak. Ditemukan di jalan-jalan ndak bisa. Makanya terus terang, akhir-akhir mangkèn kong-langkong kejadian musibah neng Pondok Al-Khoziny sè bânnya' mencaci maki pesantren dan kiainya. Ketahuan mereka itu tidak tahu seperti apa santri. Sampai-sampai diadakan hari santri, masih belum ngerti. Alhamdulillah, Wakil Bupati dhâri ngartèna sampè' bhunga èlèngghi, ghulâ ghellâ' ka kanto ta' angkat bân todus. Seandainya è dhâlemma kèyaè bi' ghulâ mobil bâi luar. Anapa? Dhâri ta' biyasana ghulâ tarèntar dhing nèka'an, karo enga' lambâ' ghi' taon 79 panataran haji. Ta' pernah dhân ghulâ, bâru du kalèna mangkèn ngantos omor 62 taon. Moghâ-moghâ parèngna barokah. Èparèngna sajân tamba saè bân demokratis. Manabi dhimèn terros terrang ghi' sampèyan jhâ' rèng-ngèrèng ghi' bâkto bânnè Syaikhina Kholil sadhâjâ tako'. Napa sala, napa bhendher, pokok tako' sanèka. Sampè' ghulâ bhâlâna tako' sakalè. Sè ta' tako' bânnè bhâlâna amponna. Hadirin rahimakumullah, mator sakalangkong sè cè' rajâna. Jhughân dâ' panitia penyelenggara sè ka'dimma pan-saponapan kalè arapat persiapan-persiapan papangghiyân ka'dinto, tanto bisaos membutuhkan pemikiran, tenaga, dan dana, sampè'-sampè' lastarè sombhângan dana acara ghi' bâdâ sombhângan sukarela èbhâjhâlânè kardus. Padahal ghulâ yakin sampèyan malaratan bân ghulâ. Sampèyan bânnè wakil bupati. Èngghi, wakil bupati illa. Alhamdulillah. Insyaallah mandhâr tapa' ka dhâbu, "Hal jazaul ihsan illal ihsan." Kabhâghusân nèka tadâ' bâlessan polè kacuali kabhâghusân. Artèna kabhâghusân sè èkaaghungè panjhennengngan tettep abâli ka panjhennengngan sadhâjâ. Ta' abâli dâ' ka orèng laèn. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Saka'dinto, napa komentar. Urusan mau'izah hasanah, dan ghulâ madâpa' dhâbuna Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ngèrèng panjhennengngan sadhâjâ berpegang teguh kalabân aghâmana Allah. Sè palèng bahaya nèka orèng sè ta' andi' aghâma. Kor andi' aghâma napa-napa polè Islam, kor andi' aghâma berkenan ètangghâ' neng negara kita Republik Indonesia karena masih punya aturan. Napa polè Islam? Islam agama yang diakui oleh seluruh dunia. Kebenarannya sampè' èteliti pan-saponapan polo taon, èsarè kelemahan-kelemahan Islam, ternyata ta' èpangghi. Sampè' Qur'an dhibi' menentang pola ta' parcajâ dâ' Qur'an, ayu aghâbây ayat Qur'an, ta' osa jhâng-lanjhâng, la nèro "Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." 15 abad tidak bisa ditiru yang namanya Al-Qur'an. Ini hebat. Maka dari ka'dinto kita merasa bangga dan bahagia è dâlem hidayatèpon Allah sè èparèngaghi sampè' dhâddhi orèng Islam. Mandhâr Islam tidak hanya di KTP, mandhâr moghâ Islam tidak hanya formalitas, tapi menjadi muslim yang berkualitas. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya." Dunia akan tegak, bangkit baik dengan empat tiang. Harus ada tiang. Tiang dunia akan jadi baik nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya." Pa'-empa' tiangnga. Pa'-empa' nèka kodhu, soalla tambâi ta' ponapa. Padâ bân tiangnga pendopo nèka kan bânnè pa'-empa'. Tapè sè jelas jâ salajâna pa'-empa', tong, duwâ', tello', empa'. Ponapa sè empa'? Bukan besi, bukan coran. Bukan tiang kayu, bukan tiang ulin. Awwaluha bi ilmil ulama. Awwaluha bi ilmil ulama, tiang yang pertama dan yang utama adalah ilmunya para ulama. Kalau tidak karena ulama, akan jadi bagaimana? Ulama yang menyatakan, "Laula ilmul ulama lahalakal jahilun." Kalau tidak ada ilmunya ulama, pendidikan dari ulama, rusaklah orang-orang bodoh. Orang bodoh bukan orang yang tidak pintar, tapi orang yang tidak tahu agama. Walaupun sepintar apapun, kalau tidak berlandaskan ilmu agama, itu dikatakan bodoh. Kenapa? Aturan dan peraturan tidak sesuai dengan datangnya dari Allah dan dari Rasul. Nèka nomor sèttong. Maka di ka'dinto, alhamdulillah, para alim, para ulama, manabi èarghâi bi' pamarènta, pamarèntaannya insyaallah barokah. Tapè mon pamarènta la ta' ngarghâi dâ' ka para ulama, para kèyaè, sulit nyarè barokah è ka'imma. Nyarè barokah nèka ka'imma. Ta' bisa sakola tèngghi, ta' bisa. Titel tèngghi, ta' bisa. Jabatan, ta' bisa. Karena al-barakatu khairun ilahiyun. Barokah nèka kabhâghusân sè andi' nilai cocok dâ' ajunanèpon Allah, cocok dâ' ka aghâma. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka nomer sèttong. Wa saniha bi adlil umara. Lah, nèka teppa' dâ' ka wakil bupati saporana. Iyâ, jhâ' kèng madâpa', ta'? Nah. Wa saniha bi adlil umara, yang kedua yang harus tegak bi adlil umara, bukan bi ilmil umara. Pemerintah tidak dibutuhkan ilmunya, tapi yang dibutuhkan adlil umara. Dhâddhi, ta' osa ngajhi dâ' wakil bupati, dâ' bupati, ta' osa ngajhi. Cokop ling-jhellingngaghi bijak enten. Lamon bupati, wakil bupati beserta dari yang paling atas, yakni presiden, adil, ngadâ'ân bân ulama sè maso' sowarghâ. Iyâ, kèng berrâ'ân wakil bupati. Mon kèyaè kan kèro kèng onèng acaramah nèka. Berrâ' bebbhânna. Sampèyan pabhâghus ka sè bâbâ, è attas tekkan. Embong soro beccè' ca'èpon wakil bupati, bupati èbeccè'a, tapè di attas èpangkas mangkèn korangè, korangè, korangè. Anapa? Dâri sarana sè lambâ'. Kan nèng-onènga, ta' adil, ta' adil, tuntut keadilan, unjuk rasa. Èngghi, mon ghulâ makè paèdherbâs sajuta soro unjuk rasa, ta' ellem. Anapa mè' ta' ellem? Manabi Haji Mas'udi unjuk rasa dâ' ka pendopo, ketahuan jhâ' ghulâ budhu. Makanya NU tidak pernah unjuk rasa. Ketahuan. Ghulâ ta' nyinggunga ka sè unjuk rasa. Kèng manabi dhân ghulâ pribadi unjuk rasa, ketahuan. Pètto' golongan nèka ghi' maso' sowarghâ. Ghu'-agghu'. È mahsyar nèka mèlo pajungnga aras Allah, sè laèn ta' mèlo, sè pètto' mèlo. Sèra sè pètto' mèlo? Di antarana imamun adil. Pamimpin sè bijaksana. Sè nomer duwâ', orèng lakè' ghântheng èajhâk amaksiat zina bi' orèng binè' pas ngoca', "Inni akhafullah." Engko' tako' ka Allah. Terro onènga bâdâ sèra orèng sè bisa sanèka. Nèka saèngnga pamarènta sè adil nèka. Nèka insyaallah ghi' normal. Karena sarengnga kènto tello', di ghulâ sèttong, Pak. Ta' èangghuy, Pak. Dhâddhi agak semmo bâdâ idina ka wakil bupati nèka. Kencing manis padâ, kèng coma mabâ, 300 ka bâbâ, di ghulâ 300 ka attas. Èngghi dokter ghulâ, Dokter Prima, menyatakan, "Ndak bisa, Pak. Pak Ji, ndak bisa, Kiai. Ndak bisa, harus di bawah 200. Diusahakan 200, nanti kalau 3 bulan tidak normal, ke sini." Ya, ghulâ la ta' ghujeng ka iyâ, jhâ' rèng tugas ghulâ morok, sè penting morok, makè ta' morak, ta' ponapa. Kor la morok. Tuntutan morok ghulâ, mon kor kèng ta' aktif nèka adâ' tuntutan. La cokop ngoca' ka rèng sorang dina, ya pahala, motomo sowarghâ ghu'-agghu'. Sanèka rayu'na. Nomer tello' napa? Pètto' sè mèlo pajung arsy Allah, sampèyan mèsang ka kardus nèka ghi' bhuru. Èontallaghi. 10.000 èngghi, 100 èngghi, 1 juta èngghi, jhâ' kèngaè kèya. Asadâka kalabân kangan sè kacèr ta' onèng, dâri ikhlas. Orèng sè nga' ghi' bhuru nèka sè asadâka sè bânnya', sè ikhlas. Ya, makè ikhlas mon nèng 2.000. Ya, ka sowarghâ kèya, tapè kan ta' istimewa. Èngghi. Kaulâ ghi' bilân nèka ghi' lem Kemmis noro' pesawat. Èngghi noro' pesawat AirAsia dâri Malaysia. Èngghi padâ pesawat, kèya buntong, makè rèng ta' nyaman. Waduh. Padâ pesawat, ya, padâ sowarghâ. Ta' nyaman. Parangkatta bi' kanca nèka nyarèaghi nomer èbun adâ', makè rèng nyaman, arsa nyetir kaulâ. Ghu'-agghu' nèka dapat keistimewaan tersendiri. Ulama ta' kasokan maso' sowarghâ. Sè laèn arebbhu' maso' sowarghâ, ulama ta' arebbhu'. Mè' ta' arebbhu', parasaan. Parasaan dimma? Pondhuk pesantren Miftahul Huda As-Sa'idi Lantakan, mon mangkèn rèng la dhâddhi wakil bupati, silakan kalau mau datang ke Lantakan. Manabi dhimèn tako' ghulâ. Tako' ghulâ, oh, ajâ kèyaè la èteppanè. Iyâ, èteppanè kèya kan mangkèn ta' normal, ta' napa, la èparèngaghi bâghellâ'. Ta' napa, adâ' masalah, ta' resiko. Mon sabbhân, ta' èberri' nyangghuy berri'. Èberri' dhâddhi fitnah. Dhâddhi, ta' ngompangè kèng manabi bi' Muhammad Hasan èbhâkta ka compo' dengan senang hati, èngghi kèng ta' bisa tor-ngatorè, kèng èpanèngguwâ majelis taklim. Sè rajâèpon bukka' 19 kalè 35, lantai 3, anggaran karna ghi' ta' marè, kènto hampir 4 M lebih. Manabi tarèma nyombhâng, ètarèma kèng ta' èbâdhiyâ bangunan, fasilitas-fasilitas sè sifatnya tidak abadi. Tako' èkowat, ghulâ tako' ta' kasokan, bhunten kasokan. Iyâ ta' èngghi. Para rabu panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, apa-napa ulama mè' ta' ghellem, ulama nèka tèngghi parasaanna. Ngèrèng kèyaè aju abdhina abingkènga, bhunten sampèyan maso' sowarghâ kaadâ', ghulâ lambâ' karo acaramah, karo morok. Ghulâ aparjuwang ta' sakè' atè, senneng atè. Mon orèng soghi lambâ' pratèn, ka'ènto luar biasa, sakè' atè. Ollèna nyarè, ollèna malarat, ajhuwâl tahu tek, èpajhâlânè kardus. Ollèna malarat, èpajhâlânè kardus. Mon ghulâ kan lè songkeman bupati ollè gaji. Ta' sanèka, ya padâ malarat, padâ lako, padâ beban, padâ resiko. Tapè ta' saèna, ta' seperti apessa para alumni sè adhâghâng, ojhân ta' ojhân, mon sajân satè kapan ngaop, bâuna ghighirine, soro ngallè, ngallè polè. Allah. Nèserra. Ternyata ajiyâ sè èpèntaè engko'. Pas ghulâ maso' sowarghâ, mon sampèyan ta' èpakadâ', ghulâ ta' ghellem. Ta' ellem. Ta' ellem ghulâ. Mè' ta' ellem, jhâ' rèng ghulâ pastè maso' sowarghâ, sampèyan pong sempat. Kaadâ', kaadâ', kaadâ'. Mon ghulâ dhâddhi penyebab sampèyan maso' sowarghâ, ghulâ kan positif. Allahumma sholli ala Muhammad. Selanjutèpon, wa salisuha bi sakhawatil aghniya. Dunia akan jadi baik, kata Rasul, dengan tiang sakhawatil aghniya. Dhâddhi bânnè sakhawatil fuqara. Sakhawatil aghniya yang dianjurkan di Islam nèka sè soro paratèn sè soghi. Mon sè ta' andi' makè ta' paratèn, ta' ponapa. Kèng mon ta' andi' paratèn, luar biasa. Luar biasa. Nèka sè dhâbuna Guru Sakumpul sè sakejjhâ' aghi' haul. Nèka Kè Mas'udi, orèng lambâ', orèng paratèn kakasèn Allah, sanajjân budhu. Adâ' kata-kata nèka kecuali sèttong. Orèng budhu nèka ta' patè èarghâi bi' Allah. Tapè mon teppa' ka sè paratèn, Allah todus. Anapa? Sakè' atè. Lowang pèssèna sakè' atè, non. Ollèna long-molong. Pas tadâ'. Sè pon Syafi'i nè, sè akalambhi leng-belleng nè. Soro nabung bi' ghulâ. Jhâ' rèng tadâ' kè parlo. Èpondhut, dumi kala'i, serraè. Adâ' sè èserra'aghina kèyaè. Ya Allah. Luar biasa. Nèka santrè ghulâ sè mohèlap. Kèng ghulâ bur-lèburân ghulâ nè. Mon mècet 3 jhâm. Pak Bagas terro onèng, nèka bun adâ' nè, Pak Bagas. Kalambhina sè bâ'ân nè. Orèng lambâ' nè luar biasa, non. Sampè' orèng budhu lambâ' dhâddhi kakasèn Allah. Pas dâ' remma mon kèyaè lambâ'. Pas dâ' remma mon santrè lambâ'. Pas dâ' remma mon alumni lambâ'. Ghulâ acarèta'a. È zaman Nabi Musa bâdâ orèng mèskèn. Bâdâ orèng ta' ghâdhu. Mator dâ' Nabi Musa. Nabi Musa atorraghi dâ' ka Allah, "Dân ghulâ ghu ta' padâ terro aka'-sadhâka'a. Pamatorraghi ka Allah, panjhennengngan anta kalimullah, panjhennengngan sè bisa komunikasi bân Allah, atorraghi dâ' ka Allah, dân ghulâ nyo'on soghi 2 taon. Kèng asadhâka'a, ghulâ kaulâ soghi." Mator, "Ya Rabbi, ka'dissa' polana terro soghiyâ 2 taon, kèng asadhâka'a." Langsung bi' Allah Ta'ala èpasoghi ongghu. Ollè 2 taon, selama soghi nè, lambâ' paratèn. Akhèrra, Mator polè ka Nabbhi Mosa, "Ampon, Nabbhi Mosa. Kontrak 2 taon la dâpa'. Atorraghi ka Allah, pabâli pamèskèn polè. Bisa sampèyan?" Jhâ' bisa soghi sè pèttong toron. Nèka 2 taon, mènta ambu. Anapa mènta ambu? Ghulâ ta' mampu, mon soghi, ghulâ aslina iman sè èparèngngaghina ka orèng. Coma ghulâ kadhung ajhânjhi ka Allah, bân ghulâ lakar terro soghi karna lambâ', maka bi' ghulâ èparèngngaghi kabbhi. Mator, "Ya Allah, ka'dissa' ampon la 2 taon, ca'èpon nyo'on bâli polè, nyo'on ka pakir, nyo'on mèskèn polè." Ya, pokok dhâbuna Allah, "Ella, Mosa, engko' todus." Nèka. "Engko' todus, ajuwâ terro soghi, bânnè karo èsabâ, tapè kèng èbâghiyâ. Maka juwâ nèndhâ tang sèpat, bi' engko' èpasoghiyâ jhânjhi matè." Amin, ya Rabbal. Nah, nèka. Bânnè rayuwân ongghuwân, no. Kèyaè tokang ongghu mon soro arayu. Polana marè kardus. Ya, ta' kèra bâjâlân kèya kardus ta' sanèka. Hadirin rahimakumullah. Nèka kalambâ'ân. Ternyata ongghuwân. Kèng sakadâr cerita, bânnè laporan. Alhamdulillah, embong sekitar compo', Pak. Tangghi, èkabâlâ'âghi. Ah, nèka pendukung ghulâ nèka. Èngghi. Ghulâ, ya, nyo'on sombhângan, bâdâ 50, bâdâ 10, bâdâ 100, ya, bâdâ sè satrek. Masya Allah. Lakar 2 kilo ka dâjâ lantakan, 2 kilo ka lao', 2 kilo ka bârâ', 2 kilo ka tèmor, alhamdulillah, lastarè èsulam. Dhâddhi manabi natap, insyaallah bhunten. Èngghi manabi ta' nyaman, pagghun. Jhâ' la bâto. Alhamdulillah, ampon du tahapan. Rutin dân ghulâ 2 taon sakalèyan. Ngoca', "Dhu, jhâ' rèng engko' pas ta' kennal ka bupati. Mon jhâ' kennal la, ghu ta' dâ' remma san sanèka ka Hasan. Insyaallah, Kèyaè, bilâ 2026." Bilâ 2026? Ètong-bitong adâ' bulân tong, bulân 2 proyek jiyâ. Kalowar palèng awwal bulân 7. Oh, korang sataon. Iyâ, nangghi tambel nèka. Dhâddhi, manabi lèngghi ka compo' lèbât dhi bârâ', insyaallah. Kèng alhamdulillah, bi' kalèbun nè ampon lastarè ècor. Lè' dhi' ghulâ nè lè' èalos sè lanang nèka. Èngghi, todus jhâ' kalèbun kokop nèka bhâjingan, lambâ' santrè samangkèn bhâjingan. È todus. Ghulâ mecce'a ka tèmorè lantakan nèka ècora, ampon Kèyaè tinggal èaspala. Dâmma lè' bâdâ kalèbun, bâdâ dhanana, èotangngaghina ghâllu. Ila kala bhâjingan. Ontong kèya mon jhâ' sakèng ustad ta' bisa, na. Ustad nè malarat sè todus, ustad seniman nè, ustad seniman kokop, ustad seniman ta' bisa. Ta' bisa todus, pala tadâ' kabâlâ tadâ', jujur. Mon orèng bhâjingan nè kalebbi'na ghânèka, angko, todus, bâlatir, nèka tello'. Salaèn nèka jhâ' terrossaghi. Sè tello' nèka terrossaghi. Angko, todus, bâlatir. Ghulâ ta' amoso, Wakil Bupati, bân kalèbun nèka ta' onèng amoso. Sajhubâ'â padâ bân apa ta' onèng amoso. Anapa? Mon amoso ghulâ kala. Mon abhâreng ècapo' ghulâ. Dhâddhi ghulâ jâgâ jârâ', tako' nabra'. Èngghi, tako' nabra', tako' ètabra'. Dhâddhi jâgâ jârâ' nè. Pon, sè terakhir, sè nomer 4, dhâbuna Kanjeng Nabi, napa? "Wa rabi'uha bi da'watil fuqara." Sè nomer 4, dunia akan jadi baik karena doa orang-orang fakir. Dhâddhi punya tugas, ghi. Manossa sadhâjâ punya tugas. Sè andi' èlmo, èlmona sebbhârraghi. Sè andi' kedudukan jabatan, kebijakan-kebijakannya terapaghi. Mompong 5 taon, nèka mon bekerja bânnya' ollèna. Bânnya' ollèna. Èngghi alako bhâghus bânnya', alako jhubâ' bânnya' mon 5 taon. Sè nomer 3, orèng soghi. Orèng soghi nèka dâ' remma carana. Dân ghulâ makè ta' bisa sella, alhamdulillah nemmen kacang, Pak. 10% untuk persatuan madrasah, 10% untuk madrasah pondhuk sè compo', 20% untuk dâpor, karena sè alako nè bânnè malaèkat. Karèna sabâ', makè saèbu ta' mènta, "Sabâ', Cong, sabâ', Cong." Budhâ mon la bânnya' ko' la mènta, jhâ' ta' mènta ko'. Dhâddhi andi' tugas, orèng alim kodhu molang. Orèng alim ta' molang padahal bâdâ sè ngajhiyâ, maka kèyaè nè khianat. Ghu'-agghu' èkadhâli'in dâri apoy noraka. Nèka nga' ghulâ bân tad-ustad bân Kè Masudi. Nè molang neng orasi. Pak Bupati, Wakil Bupati manabi ta' onèng, orasi organisasi Radio Antar Santri Indonesia ini adalah kebanggaan Bangkalan. Tepuk tangan. Tidak ada perkontekan yang diisi dengan pengajian secara efektif, diatur dengan aturan tata tertib, kecuali orasi yang ada di Bangkalan. Teppa' pamancerra nèka è romana Muhammad Hasan. Bânnè sajuta 2 juta, insyaallah langkong 25 juta. 57 meter tèngghina. Nèka hebat. Hebat Bangkalan. Ya Bangkalan. Ka Kecamatan Kokop, di Kecamatan Kokop, pas ka Kokop, di Kokop, pas ka Dumarga, di Dumarga, pas ka Lantakan. Tuba liman ja'alahu mafatiha likulli khair. Ontong orèng sè dhâddhi panyebab kabhâghusân. Nah, sè nomer dua, kebijakan. Kebijakan. Manabi Bapak Bupati kasokan sambi maos carètana Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sayyidina Umar Ibnul Khattab kènto ngaghungè gubernur. Dhâddhi diulas ghi' buru nèka sarana. Ngaghungè gubernur nyamana Amru ibnul As neng Mesir. Yahudi romana semma' kèdhing pendhopona gubernur. Ta' lebur jhellingnga, akhèrra èbelli. Ta' èbelli, ta' èjhuwâlâ, pagghun èbelli palarang, pas èbungkar. Akhèrra Yahudi nuntut adhârâ dâri Mesir ka Madinah. Dâpa' ka Madinah, nyarè Sayyidina Umar. Padâ bân napa istanana? Khalifah, presiden, jhâ' wa' dhing gubernurra padâ bân rowa. Ternyata bâdâ orèng nyandher è bhungkana korma. "Ka' kamma'a sampèyan, ghulâ terro apangghi bân Sayyidina Umar." "Bâ' bisa?" "Bisa." Napa pakè'na Sayyidina Umar? Libasuhut taqwa. Pakè'na Sayyidina Umar at-taqwa. Bânnè pangkana pas bâdâ kalambhi taqwa. At-taqwa. Sèra pangawalla? Janda-janda dan anak yatim. Bânnè pangawalla TNI, bânnè. Parlo apa entar Sayyidina Umar? Nyo'on kaadilan. Nah, nèka. Nyo'on kaadilan. Roma ghulâ èbungkar bi' gubernur bâwâ'na sampèyan. Nyo'ona kebijakan. Kadhi napa nèka? Akhèrra ca'èpon Sayyidina Umar, "Wa' ngala' tolang, tolangnga sapè." Bingong kèya Yahudi. "Abâ, ghulâ nyo'on kaadilan ka' kanto mè' tolang, untuk napa jhâ' la tolang?" Kakè ghu tao. Anèka mon rèng budhu ca' empo nilai kèyaè. Lè ta' budhu dhing nèka nè. Polana minta tolang nè, untuk napa? Akhèrra Sayyidina Umar nèka peddhângnga ta' onèng cècèr. Abhâjâng atawaf èpèkol. Nèka sè ghâbây dalil bi' bajingan. Sonnat. Asèkep sonnat. Akhèrra sareng Sayyidina Umar, tolang nè ètaccekkaghin ka tolang, peddhângnga nè, pogret. Ya, bâghi ka Amr bin As, bâghi ka gubernur. Dâpa' ka Mesir, kènto bâdâ sorat dâri presiden. Ya, sorat lambâ', 15 abad yang lalu. Soratta tolang agoris. Padâ ngartèna, no. Langsung kalènger. Amr bin As kalènger. Waduh. Ca'èpon rèng Yahudi, "Dhu' remma rèya? Ko' la padâ ta' ngartè. Sè akèrèm sorat, sè kèrèm sorat, ya' pas kalènger." Akhèrra enga'. Kapan enga' mator, "Kadhi ponapa nèka? Kakè ta' tao?" "Bhunten. Arèya tolang sebagai peringatan." Nah, nèka ma'nana. "Eh, Amr bin As, bâ'na satu saat akan jadi tulang belulang seperti ini. Jangan mentang-mentang penguasa. Luruskan. Kalau kamu tidak bisa diluruskan, akan kami luruskan dengan goresan pedang saya. Awas, ya." Mon Pak Prabowo sè atak-tak ka mèja, ghi ngato lho. Tak, tak, cok lho TNI sapa? Waduh, Pak kèsa Pak ngala' tembak, Pak, wah. Ngencat kemmèna. Nèka. Dhâddhi pas kadhi napa? Burung, burung, burung. Kan rencana ghâbây masjid nè. Nah, burung, burung. Dâri kadhi napa? Sè anu, èpajâgâ polè romana kakè, bângona polè. Adhu. Dhâddhi Islam nè adil, Pak. Ka' menurut adil Islam. Sè ta' adil Muslim. Islam agamanya, Muslim orangnya. Pas ngoca' Yahudi, "Mon Islam sanèka, maka ghulâ maso' Islam, terrossaghi ghâbây masjid, ghulâ sè dhâddhiyâ tokang adhânna." Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kebijakan luar biasa. Sayyidina Umar nèka bânnè kèng andi' kanoragan, non. Sè èkatako'è bi' jin nèka. Mungkin kanoragan nèka kok bânnya', nya' salateng napa'an sabhârâng. Anapa mè' ta' èkatako'è bi' sètan? Karena tidak bijak. Tidak bijak. Maka kebijakan kèto tèngghi ongghu dârâjhâddhâ è ajunanna Allah. Sakèng bângalla pon karana Allah, sakèng adilla Sayyidina Umar, jin tako'. Mon è pondhuk ètolès labângnga mon la bârâyyân, "Bijahi Sayyidina Umar Al-Faruq." Mon jin tako', kèng mon kanca. Dhâddhi manossa nèka, Pak, mon la kadhung sara, sara'an bân sètan. Èngghi. Manossa. Anapa manossa nèka bi' sara'an? Karna manossa nèka andi' duwâ' parkara sè tadâ' neng laènna manossa bân jin. Napa? Èberri' akal positif. Èberri' napso alternatif. Kowat akalla menjadi seperti malaikat. Kowat napsona menjadi seperti binatang. Napa daya pikirra binatang? Apa sè èpèkkèr bi' ajâm? Onèng sampèyan? Onèng? Ta' onèng? Pa'-empa'. Èbâca'a. Tinggal kita lebur ghi. Ngakana, ngènoma, tèdungnga, nyakèya. Tako' èkèdhing bi' rèng binè'. Ghu-lagghu, ghi' ta' madâ' remma. La nongko lan. Ajâm katè nè'-kènè', kèng naè' pèttong kalè. Ghâllu mè' ghi' pèlak sè nè'-kènè'. Lah kan begini kènè' ini selak pèlak. Kan kènè'. Iku wajahipun. Wah, Bu. Duh, Kè Mas Hodi. Pola jhâ' èonjhânga ka Bhângkalan. Ta' lem, Pak, saporana. Tako' sera ceramah, mon kèng sera morok, ghulâ ghellem. Mon sera ceramah, ta' lem. Hadirin rahimakumullah. Nèka sè nomer tello', dhunnya. Dhunnya nèka manabi ngajhi tasawuf bânnya' sala paham. Ta' ollè soghi. Bhunten, è ka'imma sè koca' ta' ollè soghi? Samarè abhâjâng nèka èpakon berangkat bertebaran, èpakon usaha. Dhâddhi para santrè, para alumni usaha èsoro bhâjâng è Bhângkalan, bhâjâng, marè bhâjâng mangkat. Bânnè pas mangkat ta' abhâjâng. Jhâ' bâlik. Abhâjâng pas mangkat. Anapa? Sayyidina Umar menyatakan, "Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi salihil amal." Kejayaan dunia harus dengan harta. Mon pas andi', mon pas soghi, insyaallah, Bu, wakil bupati sè todus ka ghulâ bânnè polana kèyaè. Mobil Alphard. Aduh. Padâ ngapa dâlemma? Jhâ' mane compo' Alphard nèka Al-Fatihah. Masya Allah. Ghulâ Malaysia ngontra'aghi Alphard. Adhu viral. Padahal kèng ngontra'aghi. Bârâmpa? 1050 ringgit. Ta' sampè' sar samalem. Anggo ongghu. Mangkana saporana, ghi. Pamarènta nèka palèng tako' dâ' pasèra? Dâ' rèng soghi. Èngghi, ghulâ andi' kennalan TNI Pangkal Pinang. Anèka mon Cèna langsung nyèddhâ bân sapatu. Rek. Èpakowa sambidhâ, beres. Proyek dhing Cèna nè, tèddhâ sokona. Bi' TNI, pas nyambit. Beres. Dhâggu' palèng dhiddhi' 20 juta. Adâ' songkeman ka bupati 20.000 ta' paraddhu, lo. Sampèyan onèng, bupati nèka disposisi. Nèka rahasia. Disposisi per proyek nèka bârâmpa. Ta' onèng mon mangkèn lambâ' 14%. Wah, bârâmpa lambâ' proyekka Suramadu, 14%. Taon nèng ghulâ la ta' osa maca nèka. Ta' bâri' ta' kèra mèlo. Sè terakhir ulasan, izzud dunya bil mal. Kejayaan dunia ini dengan harta. Maka para alumni, torè usaha kèng sampèyan jhâ' ghâbây kasombongan. Bârâmpa ana' santrè lantakan putra-putri terlantar gara-gara ta' bisa bayar uang kos, kosan nèka hanya 300. Kalau ngontrak 1 tahun kan hanya 10 bulan. Efektif, cokop 3 juta ngakan 10 bulân. Ta' bisa. Bayangkan roko' nèka, cokop enten? 10 juta cokop enten? Sataon? Ta' cokop. Biaya pendidikan nèka bân roko' larangan. Roko'. Tapè adâ' carètana orèng ambuwâ roko' marghâna ta' andi' pèssè. Adâ'. Ta' roko', ta' andi' pèssè. Adâ'. Putus cinta soal biasa. Tapè putus roko', kepala pusing. Wah, kan musibah rajâ. Tapè jhâ' kaloppaè, "Wa izzul akhirati bisolihil a'mal." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Iyâ jiyâ satèya dhunnya, kapan pegghâ' nyabâ." Kapan pegghâ' nyabâ napa? Salihil a'mal, prestasi selama hidup neng dhunnya. Adâ' remma para ulama, adâ' remma pamarènta, adâ' remma rèng soghi, adâ' remma rèng mèskèn. Nèka pertanggungan jawaban berrâ' è ajunanna Allah. Palèng dhâmmang nèka tanggung jawab pakèr mèskèn. Kan adâ' beban. Mon rèng soghi sampèyan, dhunnya sèttong nèka, saarè samalem nèka, bi' malaèkat Mungkar Nakir ètanya'aghi 40 kalè. Saarè samalem. Sèttong nèka. Sèttong dhunnya. Andi' kapak. Kapak nè ètanya'aghi 40 sèttong. Saarè samalem. Padâ remma mobil. Padâ remma tana, padâ remma. Alhamdulillah, kita semua menjadi orang NU, ngarècak kolhuna. Ngarècak sedekana. Ètahlilaghi sampè' pèttong malem. Karana pakompol sossana orèng sadhunnya, adâ' sossana bân orèng sè maso' ka kobhur. Adâ' sossana. Nah, mangkèn pas ta' parcajâ. Mana bi' zaman Rasulullah, segghut èsèndhemmè rèng kobhur. Èsèndhemmè. Rasulullah ta' ghubâr. Engko' ghi' terro taowa. Arè. Engko' nolè' paghellâ' bi' Nu'aim. Nolè' paghellâ'. Dâ' remma ngadhep malaèkat Mungkar Nakir. Samponna èparèksa, èparèksa, èparèksa. Teppa' "Wa man nabiyyuka?" Adhâbu Nu'aim, "Jhâ' rèng-nyarèng, parappa'na èsèndhemmè." Kanjeng Nabi ghi' kasokan polè, "Adhu, jhâ' bân malaèkat Mungkar Nakir ghi' aghâjâ'." Nèka jhâ' sahabat mon sampèyan jhâ' ros-terrossaghi. Masya Allah. Èngghi. Teppa' Sayyidina Umar. Èparèksa. Èparèksa, satengngana riwayat, èparèksa Sayyidina Umar. Kèng dâpa' ka parèksaan nèka, kapan dâpa' "Wa man nabiyyuka?" Sareng Sayyidina Umar, "Apa kakè? Ta' todus engko'. Engko' rè kancana kakasèna Allah." Yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambu malaèkat. Todus. Oh, arè teppa' ka orèngnga. Dhâbuna Kè Khalil As'ad, teppa' orèngnga Kanjeng Nabi. Orèngnga Kanjeng Nabi, mon dhâbuna Kè Khalil As'ad kan rèng-orèngnga Kanjeng Nabi. Allah. Pon. Ghi. Anapa pakèr mèskèn nèka mè' ta' berrâ'? Karna pakèr mèskèn nèka padâ bân orèng noro' pesawat, ta' ngèbâ pa-apa, karo ngèbâ plastik kresek. Apaan sè ètèmbhâng? Ta' osa. Adâ' sè ètèmbhâng, adâ' sè èparèksa. Adhu, mon bângèbâ sampèyan, ampon èparèksa, èparèksa, paghi' bâdâ palanggarna, èbuwâng. Kaulâ sè mangkat ghi' bilân, dhing ana' bâdâ hand body lebbi Somorajâ kassa'. Adâ' èbuwâng. Dhâddhi orèng soghi sè palang, ta' tongè sè ontong, sè palang bân orèng pakèr nèka kacèk 500 taon sè maso' sowarghâ. Kèng mon sè bhâghus, ngadâ'ân bân ulama. Amin, ya rabbal alamin. Mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi pessen terakhir dâ' santrè. Kaator sampèyan nyarè bhârâng halal, insyaallah barokah. Kèng jhâ' kaloppaè niyatta untuk syarat ibadah, èngon pembiayaan abâ' sakeluarga, Mon sampèyan niyatta sapanèka, insyaallah, ghu'-lagghu' mowana sampèyan, dhâbuna Kanjeng Nabi, tèra' padâ bân bulân purnama. Amin, ya rabbal alamin. Bihurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Nastahfiduk wa nastaudi'u adyanana wa anfusana wa auladana wa iyalana wa kulla syai'in a'taitana min kulli illah, ya Subbuh, ya Quddus, ya Rabbal malaikati war ruh. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu an rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal, ya Fattahu, ya Alim, ya Alim sirri wa akhfa, mustajibud da'wat. Allahumma awsil misla sawa ma qara'na wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma sallalna ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jami'is sahabah, al qarabat, tabi'in, awliya wa syuhada salihin. La siyama ila hadratil marhum Syekhina Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, Syekh Abdul Jalil, Syekh Abdul Hasan Bisuni, wa jami' arwahi abaina, ummahatina, waghfir lahum warhamhum, waj'al ma'wahum bil jannah ma'as siddiqin wa syuhada wa hasanat. Rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil dhallin. Hadirin, hadirat rahimakumullah. Sekian dan demikian yang bisa kami haturkan. Kurang dan lebihnya mohon maaf yang tak terhingga. Mudah-mudahan diberi keberkahan umur, bisa berjumpa lagi di lain kesempatan. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على